Phainai 9th August Indigenous salno rwgwi hasteni juda juda thaio juda juda tang bwtang naharkha Tipra Motha. Chasalo Bisramganjni bisingo khopjaknai Harma Community Hallo Tipra Motha bai luajijak kaisa Tiprasarokni culture rokno twiwi panda songchajakmani. O panda phai manjakha Bisramganj Sub Zonal Office ni Chairman Suron Debbarma, Tipra Mothani AGS Buddha Debbarma, Rangmala kamini Chairman Bosonto Debbarmano karwi bo Mothani juda juda adong song. Bisramganjni simi Buddha Debbarmani koktwma, Chumui TV. Tatalno hwnai. Kubuino, kubuino hwnai. Aboni bagwi chini bwskango sal, tal, bebakno tongliya. Hambai, aswk jotono. Bumung sana korojakha kisa. Aboni bagwi nakar sana nongthani. Chini tinini sabhapati wngkha, ba achuk phangkha Sam. Erma hatini kaisa oboni holo kokchap panda bo chwng kok narwklaikha. Chini dophani twimung, tangmung, chamung, kanmung rokno twiwi o 9 tarikni program no twiwi hohom dodom khe palai lainani bagwi chwng tini kok cholaikha. A kok cholaimani jagao je chwngno chini kokno pinnani bagwi tei khnanani bagwi, khnarwnani bagwi je tisai tongnai media rokno belai belai khe hambai ma rwo. Norokni bisingtwino chini sal tamo hai pannai. Norok jotono no kosto khlaiwi norok oro chini bwskango bachaui chini kokrokno khnanani bagwi tei swngwi tongmani bagwi no belai hambai ma rwo. Tamni hwnkhe chwng tai bwskangni chini Maharaja Bir Bikram narwklaikha, salaikha, bibhinno dik diya twiwi. Aboni bagwi sudu abo simiya, chwng o Bisramganj sub zonal ni under o je committee khajak tongo, a nine body ba seven body khajak tongmani aborokno twiwi bo chini borom rwlaikha. Tai bahai khe tongnai, bahai khe chanai, bahai khe jonosadharonno twi thanai, a discipline no twi bo tini chwng o jaga o kok tam chaplaikha. Hingkhe aboni bagwi bwskango chwng chini Maharajani netritwe je naharmani Maharajani imangno mukthang khainani bagwi chwng o jagao kunu sorkarni facility naiyani hamjakmani bisingtwi chini Maharajani singhasono naithok khlaiwi chwng defense rwi manani bagwi joto koklam salaimani bagwi aboni bagwi bibhinno jagao phano kirio laisu hwnwi kwrwi kubuino kwplai khainani bagwi tini kok chaplaikha o jagao. Aboni bagwi o kubui kwplai wng sinai, tatal bo tola kwlwk sinai. Aboni bagwi Tipra hani jotto takhukrokno tai bukhukrokno, je buddhijibirokno ang ma kobogo, chwng tai bwskango tai chini indigenous day tai chini jatini kaisa porichoyo a jagao jate upojati ba tribal thepaiyaui jatini kaisa himung chini adim jatini kaisa kothomano sanani bagwi ang koyo o media ni. Samung musumung bibhinno dik diya twiwi chwng hai kuchugo kebo kwrwi. Tabuk tamoni sachinai sake kok kwcham kokno sanani thangkha hwnkhe dui kwbangma chaya phano uansugwi mano. Chwng rajani amalo chwng rangchak rukphai bai se chwng khoros potro khlai tong tongo. Kintu a itihasno tabuk baithang nokni bwskango tikhlai phunukha hwnkha hwnkhe hotoso norok chaya phano uansuk mano, ba baksa khe bo chajak phano uansuk mano. Kunu desh o phano nukya kho, sara world o phano se nukya kho. Chini Tripura ni raja kusung kusung raja chai thangnai rok jebhabe rajtontro je desh chalogwi phaikha, soinyo samoton twiwi borok sudu rangchak, rukphai, tama obo bai se chwng bibhinno khori swnam. Berma bantha kwragwi chawi phaimani, abo se chwng tini bwswk jaga sogwi kha, chwng tini Naimale India bai jokhon 1949 15 October o Kanchong Prabha Devi bai jokhon India agreement khaimani pore le chwng upojati se hwnjak chwng. Aboni bagwi khub dukhor jono ang uansugwi maya, tini nong bwskango omo hai kok sai manani hwnwi, aboni bagwi chwng bwskango advance khe himnani bagwi ani o kok satani derama koromani jodi tongo hwnkhe bo jaga ang abo ek khaina nang, abono o media ni bisingtwino ano jekunu message twi ba bektigoto personal khai phano ano sawi phwrwngnani wngthung. Tamni hwnkhe chwng ang koyo ani bektigoto torof theke chwng upojati, tribal hwnwi je word nongkhormani, a word no bad khaithung, chwng rajbongso, chwng dopha borok, Tiprasa, abo haini saka hwnkhe tai kisa khwnatokjago. Abono tabukni je sikhito somajni chwrairok norok uansukdi, phiyaba chini boyos le tabuk sana aswk jora je tongwi tongkha, kwthang tongwi nong bwskango kok sai tongkha, aboni bagwi belai belai khe hambai rwbaiya Apha Kaitorno, tei norokno bo haino hambai rwbaiya. Norok teibo advance wngwi bachadi, nongni bodol ang thwi rwnai, tamo hwnkhe je jaga norok nango, a jaga ano sadi, ang joto sombhob chesta khainai, joto chubai mansa chubanani bagwi ang uansuknai. Jotto Tripura hani media, chini Kokborok sanairok, tai wanjwi media phano wngthung, je kubuino, je kubui hwnwi sanairokno borokni bagwi khe ang tongo, je kubuini bagwi, je kubui sanairokni bagwi ang thwi poito rwi mano. Aswk jotoi sawino jotto media rokno hambai. Khulumkha. Social media, my press media rokno. First, I like to thanks all you guys. Chwng tini achukmani hwnkha hwnkhe chini bwskango tongo chini Bisramganj sub zonal ni chairperson, borom gwnang Surendra Debbarma. Chini Bisramganj sub zonal o 10 ta VC tongo, 10 ta village committee tongo. O village committee ni jara monitoring committee chaloknai, borokno bwskangni swkang, ei bwskangni samung bai khe khainai, bumtwi khe chwng cooperate khai chalok lainai, boni bagwi chwng tini dophani jara Tiprasa rokno monitoring committee ni bisingtwi chwng bai khe development khai mannai, bono tei chwng tini kok salaikha. Tai chini 10 ta VC ni ei joto ei monitoring committee ni chairman tai vice chairman chwng borokno tini felicitation khaikha, chwng borokno tini borom rwlaikha. Tamni hwnmale borok bo chini protekta VC ni wngwi samung khainai representative, karon election wngya phano tabuk jora tei borok naikolnai, borok bagwi chwng tini borokno borom rwlaikha, felicitation khaikha. Amo simi salaijak nai tei agenda tei kwbangma tei. Chini agenda to omo tini chini oroni agenda ya, hai phano chwng already chini preparatory committee khajak, phainai 9 tarikho jotono sai mano chini hani bwsarok, jara kwcham bwsarok hani sara world o hayungo mane Indigenous Day, boni bagwi chwng phainai 9 tarikho chwng Bisramganj bazaro bo chwng oro bo chini hani tai dophani bwsarok tongo hwnwi chini chwng Indigenous Day hodom dodom khe palainai. Boni bagwi chwng preparatory committee khajakha program ni bagwi. Chini oro preparatory committee o organizing secretary tongo chini borom gwnang, ei oro tongo Biswajit Debbarma tai Deepak Debbarma, decorator Joy Kishan Debbarma tai Deepak Debbarma, marketing o tongo Biswajit tai Budrai Debbarma. Chwng normally ekta preparatory committee khaka, karon jekunu ekta program khaiya thangkha hwnkhe chwng kaisa preparatory committee nango. Chwng mono bagwino chwng preparatory committee khaka, tai chwng invited chini nearest jera tongnai o ei district ni borok rok, borok no se invite khaio press media ni bisingtwi, phaidi norok bo chini o ei Indigenous Day palaimani dino thangsa khe chwng palai lai anw. Tai chwng chini district magistrate no bo chwng invite khainai, SP no bo invite khainai, tai chini PHC, Primary Health Center Bisramganj ni ei